Ok ragazzi si ritorna con questo abborcio e capolavoro di Resident Evil Allora, fatemi mettere un po' di cosa abbruscio prima di iniziare Aspetta però come c'è questo? Mi avete già detto di iniziare a tenere le chiappe strette perché ci saranno boss e cazzate varie E io farò così Sono pronto Che per l'altra sono a metà gioco cacchio Cioè la gente dice non sei neanche a metà gioco Ma non è vero Guardate la lentezza io la odio Cioè dovrebbe creare suspense, sì Ma è troppo lento No, di nuovo Ma com'è arrivato questo coglione qua? Ma è incazzato, lo sento Ah, curioso Mi t'inculo male Ma tu ti cattò pure Stop Pezzo di merda No Ah, ho capito da dove ho fatto Il puttana Ah Dai Non particolare Aspetta Quanto danno ha subito Muazzotta E' in culo la sto stronzo No, io lo sto guardando Porca la tua madre Mica che poi sta già caricando il colpo là che mi fa girare le palle Eh, tua madre Guarda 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 Ma adesso già cosa bisogna fare Lo immagino Non è che sia così difficile da capire Questa di merda Eh, muore Marca merda No Finito i colpi Ma dai Sono caduto Ma vaffanculo Non so, ma questo lo sto beccando No Ma porco mondo Cioè, io lo odio Sta caricando il colpo ancora prima che mi stia alzando Figlio di una sborrata inutile Vaffanculo No, veramente mi pare a incazzare sto gioco Morta Ma vai a fare il culo Porca merda Minchia, mi fa fare manco un colpo, cazzo Guarda Picchia tua madre E' una stronza inutile Quanto che è una troia No, veramente E' una stronza Questa gioco Ve lo dico io A parte che ricarica Minchia Norca buttana Eh, tua madre Fai così testa di merda Ma è inutile E' inutile tutto il gioco E' veramente Guarda Dami questo Cioè, guarda la vita Ma c'è veramente Ma penso questi Spesso è con questi Guarda controllare Oh, dovrebbero il culo Questo fa sarà bello Curati La, guarda Doppio colpo E' la madre Stronza Oh, a me Mi ha fatto danno No, no, guarda E' uno Stronza E' un fregnone Di merda Oh, c'è un cazzo Come faccio Oh, il strazzo Cioè, guarda E' allucinante Io vi dico che è allucinante Sta perdendo sangue Ma è un figlio Di troia Inutile La madre Cretina Finiti i colpi Cioè Ci ha fatto bene A risparmiare Le davvero Sti e cuore Però, veramente Ma è che vuoi Decedere Testa di cazzo Oh, madonna Oh Guarda Mi sta entediando Ma veramente Mi sta entediando Dai, mica Ho usato Tutte le mie munizioni Ma che cazzo Guarda Guarda Vaffanculo Va Vaffanculo E' Finalmente E vai a fare In culo Testa di cazzo Oh, no Io pensavo Di doverlo Di rifare danni Ancora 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 Cioè Fino a buttarlo Giù in ginocchio E poi attiverò Il cazzo di codo Fortunatamente Non è stato così Dio Che parto No, mi fa se volessere Non c'era nulla, solo una piccola piccola che ha dovuto essere riuscita. Cosa sta succedendo? Non lo so, il plane ha cambiato la direzione proprio. È flogge in modo autopilot. Non posso andare a manuale. Non lo so, il mio scopo. Ma scopo, ma non posso lasciarei scappare ora. Alfred, sei un freddo di freddo! Freddo? Freddo. Prego. Freddo. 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 Oh mio dio, guarda, ora parte il limone, ora parte il limone. Oh mio dio, guarda, ora parte il limone. La latitudine di 82.17 gradi Dove sono? In mezzo al nulla E' l'Antarctico Siamo verso l'Antarctico Cosa? L'Antarctide Cazzo ci fare l'Antarctide Cosa? Cosa? Ci sono i suplani che lasciano l'islazione prima di noi Cosa? A questo è il momento che è... Questo è appena ad Umbrella I danni Save Ok Non lo so però ok Mi sta chiedendo di salvare Quindi la situazione è già tragica Vabbè salvo qua Salvo sotto I nostri eroi a terra Oh Whoa Hey wake up Steve Oh Oh We're still alive Mamma mia farà lui Si vabbè Oh mio dio ma perché devo vedermi ste stronzate Comunque le mani ci stavano meglio sul culo La scroga Guarda ho un'elezione Vorrei rimanere a terra il più possibile No grazie Non mi alzo Oh Plane è trash Let's do it E indovina un po' Va se ne va lui Per i cazzi suoi E mi lasciare la merda Tio santo Non ho la mappa Ah si che ce l'ho la mappa Ma qua cosa c'è Emergency vacation Ok quindi qua è tipo il cotto di evacuazione Che sto sicuro che dovremmo andarci Madonna Sto scoprendo che Mi seguono un sacco di Di famiglie fra virgolette Tipo a volte mi capita che Mi cerchi magari Boh Perché sono Una madre O un padre di famiglia Che mi dica Guardo i video assieme al mio figlio Di 4 anni Ma sei pazzo Io impreco Così ogni 2 secondi Con la Con la semi certezza Più o meno Che Vabbè finalmente sono gli zemi normati Fammi tornare qua Con la semi certezza Che alla fine Chi guarda i miei video Abbia un'età superiore Ai 16 17 anni O più o meno siamo lì Però vabbè con i tempi che corrono Tanto Se sapete più parolacce di me Che cazzo Ecco Che cazzo Se ne parte Parte un'altra Voglio guardare Prima le stanze piccoline Qua sto guardando Ah c'è un corpo No aspetta un secondo Vedete Odio una cosa Non ci sono le Le fucile a pompa Che palle Questi si alzeranno Tutti di corsa Appena io prenderò Questa cosa Che sbrillezica qui Carina carina Non so neanche cos'è Non voglio nemmeno prenderla Prima voglio vedere Dare un'occhiata in giro Per vedere Ma non vincere Useless book Ok Books Qua non posso andare Tanto si alzano Lo so Fammi vedere Se sono munizioni O comunque Qualcos'altro da prendere Prima di No Devo prendere solo quella roba Ok Poi una fuga veloce Fai vedere che cacchio eh C'ho spazio almeno Oh si Ah bella stanzata La Guarda Oh mio Ci sono munizioni Ecco qua Eh lo so Ma cosa Ci sono munizioni Qua dice Che c'è Useless books Ma pafan Pura Ma spazio lo voglio ricaricare Ma spazio lo voglio ricaricare E' meglio avere che ricaricare Perché tanto sono Strono Strono Altra munizione Viva Questo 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 Bravo Oh Che palle Devo spazio lo voglio ricaricare Strono Che insieme Questo Non ti lascia granate Ok Non è morto Vabbè Non è morto Mi sta tetti Diando Aspetta un secondo Nooo Minca buttò Strono E daglielo Gaccio Da faccio un'altra munizione Le prende e fungo Vaffanculo Ciao bello E rimani qua Io mi levo le palle Cioè ho perso vita E pallottole Perché sto stranzata Oddio Ok Spazio con Perché ho la pistola Ok Vado di sotto Però Passo da questa parte Oh mio dio Questo è smerdato A mostro Oh no Ci sono i ragni Qui Cazzo Madò Ma perché guardi in alto Lei Oh Cristo Che schifo Ecco qua Mi ha dato Deve essere per cagare Il cazzo A me Eh Dai ma spada Le cazzo Che schifo C'è la Con la Troia È morta No Merda Sto preso di tornare indietro Anziché andare avanti Perché c'è C'è un Cosa che non ho controllato Questo rumore Oh mio dio Quante munizioni 30 Oh wow Cosa è sto Merdaio Di comore Non avevo Niente Ah Facciamo così Facciamo Facciamo questa Combino con questa Non chiedetemi Cosa è sto Che cazzo Vai qua Oh Cristo Sarà un gatto Un topo Ma vai a fan Culo Merda Qua c'è qua Battle Lettera dal culo Battle Letter Forgive me Ok There is a switch Ok Bisogna riattivare L'energia elettrica Sempre useless books Ok Qua non c'è No keyhole Can be fun Ah sicuramente Apra questo Ok Da me è che Cosa Una cosa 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 Facciamo così Questo Metto un attimo qua Guardate Voglio più Più proiettili Esplosivi Possibile Cacchie Sti cazzi Proprio Meglio a vederli ragazzi C'è Cosa Ho preso Alexander's memo My father Ok Ok Salvo Un secondo Mezza Ok Allora Mo levo le cose Mi levo dalle palle Mi levo dalle palle Un altro Un altro Non solo un altro Cioè Cioè ma hanno fatto danni Farfalle del cazzo Farfalle di merda Poison Cosa E' buone L'avvelenamento Come lo risolvo Io vi odio Io vi odio Malamente Andare via da qua Qua non c'è nessuna Sparta No Nessuna Sparta Adesso devo trovare Sicuramente La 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 L'erba Blu Cagliura Fortuna che ho salvato Ok Allora Vediamo qua Io non ho più Cioè Fatemi dare un'occhiata Una cosa Ma Vedete Io non ho più l'accendino Mi l'ho dato quello stronzo Me lo ricordavo bene Allora Ma qua non posso scendere di certo Andriamo Ecco il coglione Non t'agitare Chissà cosa c'è qua dentro Vuoi aiutarlo ad aprire? Ti aprirò da sola Questa lo so già Oh C'è il sistema di elettricità Ma che cazzo Vedo un bel bottone Ok ho capito Material Ok ho capito Tutta sta roba È material shop Un po' Come punizioni Questa si Give it to me Stiamo anche a caricare Basta Qua c'è Qua c'è un coso per salvare Non me lo prendo Un culo Che coglione Qua c'è Le munizioni Non le avevo manco viste Faccio bene Andare alla ceca A prendere Sparati Sparati Non posso fare un cazzo Che zumbi di sotto Che due coglione Spero non si è distrutto Oh no Ma scherzi Cioè scusatemi una cosa Questa qui sta morendo Ma malamente Porca mondo Schifo Aspettate un secondo Di qua Non ho controllato Di qua Come l'ordine Cristo Ce l'ho fatta Vaffan Culo Erba blu Ottimo Oh Questa zona Non l'avevo manco vista Te Oh Eccoli Cosa di merda Che prima volta Di pezzo di sterco Ok Il gioco di merda Lo finito Devo finire Che poi basta Mi butto sul red Dead redemption Non voglio sentire niente Cazzo Qua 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 è sto bloccato Porca la notte Ma non posso salire No Vapurro no Ciao stronzi Mi spaccato le minchia Ci trovano una porta aperta Senza rotule di balle Preferibilmente No è stronzo Oh minchia non muore Spoglione di merda Ehm Adesso inizia Adesso inizia A battere la fiacca Non è morto Ma perché dove Ehm No no vai via Se sento Passi troppo veloci Ci sono altri stronzi No No Dirmelo eh Che stava a succedere Ok Ah c'è qualcosa che sbrilucica Mi sa Ah c'è qualcosa che mi avete rotto Le balle Micchia Vai giù Cazzo Cadroia Che giramento Queste sono andate Cioè per dire Non ho manco un coltello Quindi non potete Neanche parlarmi di Cioè Di sfruttare armi Colpo a colpo Perché veramente Dove è andato Eh Varca Troia Io odio Si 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 Troppo buio Mining Runkie Ok Come l'ho vista Dove era No Devo controllare Lì Aspettato Cioè Metto questa Buonanotte Non mi mordere il piede Sai È ancora vivo È morto Morto Ok Affanculo Che palle Ok Fanculo Con questa Non ci diamo 20 di zombie Un colpo alla volta E vaffanculo Che diavolo di zona È me questa Guarda Guarda il signorino Guarda Guarda Detonatore Detonatore Non ti rialzi Ok Hai subito il detonatore Ma che diavolo Ah ho capito Ok Quindi Cioè Non lo so Mi chiedo che sono Sensibili al calore Quindi Però Salto sta zona E poi ci ritorniamo Magari Tanto Non è che abbia scelto Ecco Dov'era Il bastardo Sa fare le scale Non credo Proprio Non mi serve più Ciao Chiave Dove diavolo Sono finito Oh mio lord Ragazzi Quale è il vostro Capitolo preferito Di Resident Evil Il mio è Quasi certamente Il 4 Non lo so perché Forse perché C'aveva questa spruzzata Di scene d'azione Fighe Leon era Agilissimo Ti infuogava Troppo Cosa che c'è Ok In caso di Ok Di avvelenamento Ottagonale Ma io non ho nulla Di ottagonale Ma a parte la pagina Quindi Qua non si può fare nulla Se avvado da questa Invece Non c'è nulla Giusto C'è un portone Ma neanche Sembra un portone Com'ha fatto il virus Ad arrivare qui Oh merda Mi ha fatto cagare Che tiro Oh merda Ah che Ciuccia Pezzo di merda Sto inquadratore così Alla minchia Che cos'è questo Sì ti prego Oh mio dio Si si è reattivato il generatore E viva e viva Gesù è nato E tanti auguri Al consigliere delegato Mi sembra che diceva così Era una frase Di fantazzi Non pensavo Che ne fossero altri Oh ben Pensiamo a Ah c'è un'altra Faccio bene a spammare X Faccio proprio bene Tavolta neanche si vedono Ok Ma posso salire di sopra Giusto per sapere Ma fai vedere Queste qui Non è che No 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 Non posso salire No Ok Dovrei aver attivato tutto Me ne posso Le vado alle palle Spero non ci sia nessuna Contaminazione Nessuna contaminazione Here we go Però ho attivato L'energia elettrica Ok Dobbiamo andare qua Questa non l'ho controllata Perché mi stavo cagando in mano Dei rumorini Madonna Non ho idea di che cazzo sia Non vedo un cazzo Oh mio Dio E fa un culo Mica Ma la riesci a beccare Mica che inutile Non vedo un Guardala Eh vabbè Fatteli il culare Dai Dio Cioè ho sprecato Un sacco di colpi Come un idiota Cosa mi ha colpito Cioè Cioè ancora Cosa è veloce ancora Cos'è Così c'è a bar Poi sentivo altri passi Oh merda Cosa mi sto sparando Qualcosa da sotto Che figlio di troio Qua c'è qua A me Mi serve Mi serve Mi serve tutto Dammi Dammi tutto quello che c'è Ragnoni Bastardi La mamma Inutile Cos'è che siete Inculati Cos'è c'è qua Oh man Eh tanto Quello ti This is to be There is a gap Ok Il video vi giuro Ragazzi che sto premendo A caso Totalmente A caso Oh man I proiettili Cioè non vedo nulla Ho capito E ho capito Ridillo Cioè Ma non so se qua Posso scendere No Cioè Ma quello è il punto Ecco Vedete il figlio di puttana Che mi sputa la merda No Qua non posso Tipo scendere Eh Che razza di creature Ne abbiamo ucciso due Siamo ragnoni Fa vedere sta roba Ok Fa vedere il codice a bar Perché non ho Non ho ben capito Dove me lo dovrei mettere In culo Ci starebbe molto bene Guarda To sort the lutes Ok